Хула кунӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисем тӗрлӗ тӗслӗ салютпа тата Раҫҫей эстрада ҫӑлтӑрӗсен концерчӗпе вӗҫленчӗҫ. Каҫ кӳлӗм хула кунӗ майӗпен Хӗрлӗ тӳреме куҫрӗ. Тӳпе ҫӑлтӑрлӑ кӑвак чаршавпа хупӑнсан тавралӑх хитре ҫутӑсемпе ялкӑшма пуҫларӗ. Чӑваш драма театрӗ умӗнчи лаптӑкра Шупашкар пурӑнас килекен хула театрализациленӗ уяв пуҫланчӗ. Кунтах республика ертӳҫисем чӗннӗ ытти хӑна-вӗрле. Хисеплӗ Шупашкарсем, хаклӑ хӑнасем, сире пурсӑра та пирӗн Шупашкар юратнӑ хула ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн саламлатӑп! Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗп хуламӑр уявӗ ҫулсерен илемлӗрех те кӑмӑллӑрах иртнине палӑртрӗ. Эсир хӑвӑр пултарулӑхӑра ӳстерсе пынӑран ыттисене те савӑк кӑмӑл парнелеме пултаратӑр, маттурсем терӗ вӑл. Сцена ҫинче Раҫҫей эстрада ҫӑлтӑрӗ Натали. Куракансем ӑна ӑшпиллӗн, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса, вӑл юрӑ шӑрантарнӑ чух унтан юлмасӑр пӗрле юрларӗҫ. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя! И я хочу от тебя дочку, и дочка, и дочка. Часах тавралӑх тӗрлӗ тӗслӗн ялкӑшма пуҫларӗ. Тӳпенелле вун-вун ҫутӑ пайӑрки ҫӗкленчӗ. Салют фейерверк хула кунне ытарайми илем сӑн кӗртрӗ.